The lovely morning, comrades. Muli bwanji nonse pano pa Malawi Freedom Fighters, chigawo chino chakummawa. Ndikhulupirira kunena kuti tonse tili bwino. Amalawi onse amene tili pamudzi pano, ngakhalenso ena amene akutimvera ma platform osiyanasiyana kunjaku, muli bwanji kumeneko. Anzathu amene muli mayiko osiyanasiyana, a Benson from Germany, muli bwanji. Komanso bambo athu awa kuchokera ku United States of America, kuliso ampaso muli kumeneko. Komanso bambo athu apa Nzuzu kuchokeranso ku America, so muli bwanji. Ndazathu onse amene muli mu mayiko osiyanasiyana ku Mozambique, Tanzania, ngakhalenso South Africa, komanso anzathu amene muli ku Zambia, ku Congo, muli bwanji pamudzi pano. Pamudzi pano lero tabweranso malingana ndi mmene tidamvera chigamulo cha dzulo, ndi lero tabwera mwachidule kuti tichichepese kuti anthu ena achimvese bwino, komanso kukondwera ndi mbali zonse zokhuzidwa chifukwa cha zotsatira za chigamulo. Malawi Freedom Fighters dzulo tisadamve mbali zonse za anthu amene akukhuzidwa pa nkhani imeneyi, chipani cha DPP komanso cha UTM ndi ma concern registration voters. Tidakamba kuti ngati ife Malawi Freedom Fighters pano pamuzi takutisidwa ndi chigamulochi chifukwa chikuoneka ngati chizateteza anthu ena amene atazakhale ndi mtima wofuna kupanga upandu kuchokera pa physical transmissions komanso electronic transmissions. Anthu ena azakhala ndi mtima wofuna kupanga chipongwe, ma ballot paper kuchokera pa zinthu zimene zitazayende pamanja, kaya zofutafuta, kaya matumizidwe, zomwe zitazathandizire the exact figure imene itazakhale pa internet izathandizira kubweresa the real results. Anthu ena akazapanga haki kuchihaka chimachini chimenechi kuti madera ena zisagwire ntchito panga transmit ngati mmene ife timakhumudwa kapena kudandaulira ameki, ndiye kuti zidzathandizapo izo zoyenda pamanja zija. That's why chigamulo cha dzulo ife timakhutisidwa ngati Malawi Freedom Fighters komanso kupempha pabwalo pano kunena kuti yayi akuluakulu tiyeni tichivomereze chigamulo, koma izi sizilepheresa kuti chigamulo chimenechi chikhale, sizilepheresa kuti anthu ena amene ali okhuzidwa asakhale ndi mwayi okadandaula. Ndiye tamvesedwa lero kunena kuti achina Bobo Chinkango timaonanso apo akuyika comment kuti akondwera nazo, komanso Athabo akondwera nazo, komanso Meki akondwera, kusonyeza kuti chigamulo chimenechi chili favored kumbali zonse. Tikukamba nkhani yokhuzana ndi High Court ruling on elections results malingana ndi zimene adayankhula dzulo akhoti pa chisankho chimene chikubwerachi. Mwachidule timafunanso tikambe pano kunena kuti zotsatira za chisankho zidzawulusidwa pamanja. Pa zotsatira zimene zitazayende pamanja zimene zitazawulusidwe, zomwe zikutanthauza kunena kuti mafigures onse amene atazatumizidwa kuzira pa makina masentamu adzasungidwa kudikira zotsatira zonse zimene zitazayende pamanja ndi kuonkhesera, akaonkhesera ndi kusayinira, akasayinira ndi kufanizira ndi zimene zili mu kompyuta zimene zayenda pa internet, ndi azagwiritsa ntchito za pamanja zija tsopano pofuna kuwulusa zisankho zimenezi. Tikhupa zona kuti khoti layesesa ndithu kuonesesa kuti wina aliyense amene ndithu akusamira nkhani yokhuzana ndi pa kompyuta asangalale, wina aliyense amene akusamira nkhani yokhuzana ndi pamanja the physical transmissions asangalale. Zomwe zikutanthauza kunena kuti zotsatira zimene zitazagwiritsidwe ntchito kuzira pa electronic kapena pa internet zizasungidwa figures yonse ndi kudikira za pamanja azazione ndi kufanizira ngati zikusemphana, pamenepo ndi pamene patazakhale nkhani tsopano yowonesesa kuti exact figure ndi iti yapansi yapamanja kapena yapa internet
ndiye kuti zidzathandizirapo zotsatira zimene zitazasalire ma class kapena ma hall kapena ma settings zimene zitazamatidwe m'makhoma zimene zitazakhale ngati mwina zikubweresa ndi zotsatira zenizeni. So tikakamba zokhuzana ndi chigamulo chimene ife ngati ama freedom fighters takhutitsidwa mwina tikambe motero. Mwachidule mwina tikambe kunena kuti ife ama freedom fighters tinazabwera pa point yokhuzana ndi high court ruling, ndipo tidali ndi confidence and satisfied with judgment chifukwa cha zinthu zingapo. Izizi zikusonyeza kunena kuti no one can secretly change the results in the computer system. Chifukwa chonena kuti if we look, the final results must match what was physically counted and signed on the paper, as we know that all the monitor azakhala akusaina zipepala zimene zitazayende the physically kapena the manually transmitted. Just because this strengthens transparency and protects every vote. That's why and we feel my freedom fighters tidakhazikitsa thumba. We launched the fundraising imene itazathandizire kupanga protecting the every vote. Timakamba choncho ndiye chigamulo cha kukhoti chija chikutandauzanso kunena kuti chikubwera ndi kuwalola kuti pakhale physically komanso internet process ngati njira imodzi imene patakhala anthu ena ake ofuna kusokoneza ma ballot paper kuzera mu njira imene atazagwiritsidwe ntchito transporting kapena transmission kuzera pa electronic, ndiye kuti anthu ena apanga hack internet kapena anthu ena akuganiza zongofuna kutenga mabox aja kusinthanisa kuti zibwere zina zochonga sizizachitika just because kuti pazafunikira kuti pakhale machine kufananiza muzotsatira zija mene timakambira muja kuti nkhawa ya ife inali yonena kuti ameki pa msonkhano wa NECOF sadalunjike pa nkhani yokhuzana ndi the physical process, koma adalunjika kuyankhula zokhazokhazo zokhuzana ndi electronic kapena zokhuzana ndi internet zimene zimapereka nkhawa kuti mekiyo sizalabada the physical process imene ikutchedwa kuti ndi hybrid imene mwina anthu amayifunisisa chifukwa chonena kuti iwo mukuyankhula kwawo makamaka amapanga tackle the issues yokhuzana ndi electronic process. Ndiye khoti lija lapereka mphamvu kuchepesa mphamvu kumeki kapena kuonjezera mphamvu kumeki kunena kuti ningakhale kuti the process yokhuzana ndi electronic yakhazikitsidwa yomwe ikuoneka kuti the quickly yomwe ikuoneka kunena kuti pamakhala mavuto okhuzana ndi kapena pamakhala umwino okhuzana ndi the quickly transmitted results from the polling centers. Ndiye kuti izizi zapereka mwayi the quickly the results of electoral process izizi zizapangidwa hold on zayimisidwa. Ndiye kuti mwayi odziwa anthu yemwe akusogola kapena official results zizakhala ngati zachedwerapo kudikira zonse zimene zitazachoke ku matali center pa district level kupita ku tally center, not to tally center but my all settings kupita ku tally centers. Khoti lija layimisa mphamvu osatulutsa zotsatira zimene zitazayende pa internet kufikira mpakana zotsatira zimene zitazayende pamanja kuti zikafike ku tally center ukaonkhesera zotsatira za pamanja ndikukapanga tikhoza kukamba ukapanga chani
kukasiyanisa ndi zimene zili pa computers zimene zayenda pa internet and zotsatira zake zimene zikuyenera kuti zalengezedwe zapamanja zija ngati zikufanana. So izizi ndiye kuti zikuteteza voti ya munthu wina aliyense. Now ineyo chimene ndingapemphe is about turnout of reg numbers to vote. Komanso tipemphe ma party monitors must ensure results sheet are signed and posted at each polling sessions. Ndiye chinanso chimene ndingapemphe kwa anthu amene ali ma voters stay calm and waiting for the official results. Pamene patazakhale matching between zinthu zimene tikhoza kukamba kuti zayenda pa physical tally center sheet zimene zili zosayinidwa komanso zinthu zimene zayenda electronically kapena zimene zayenda pa internet. Ndiye mwachidule mwina tikhoza kukamba kunena kuti tikupempha the large numbers to vote, anthu ambiri akhamuke akavote chisankho chimene chikhala cha free and fair. Komanso tikuwalimbikisa ma monitors, ma party monitors, ma monitor onse ochokera ku zipani zosiyana must ensure that the results sheet are signed. Mukaone sese zonena kuti zimapepala zokhuza na mafiga mwasayina pamakhala mavuto awa. Mwina pakhala kusiyanapo chifukwa chonena kuti tiyamikire AMEC ndondomeko imene atenga ulendo uno. Ndiyonena kuti ngati pali akuba abelana, ena ndi madolo oziwa kupanga hack ma computer, ena ndi madolo oziwa kusinthanisa ma ballot paper. Ngati mumamva kuti akuba abelana zotsatira zake zimakhala 0 ziwanzona kuti tizapitanso ku rerun. Akuba abelana chifukwa kuba kulibe mwini, kuteka a opposition amaziwa kwambiri ma computer, kuteka anzathu a ruling party amaziwa kwambiri zokhuzana ndi kuba pamanja kugwirisa ntchito mwina anthu ma transporter. Ndiye akuba abelana chisankho chipalibe kubedwa pa live freedom fighters. Ndiye tikupempha anthu onse teni tikavote. Tikupempha anthu onse teni tikavote chisankho chiyenda bwino, khoti lathandizirapo. Ngakhale MEC ndithu idayika kale ndondomeko zimenezi koma zikuoneka kuti khoti laperekaso mphamvu kuti MEC isakhale ya panjoyi kapena isazisiyirire kwambiri kunena kuti just because kuti ife takonda njira iyi ndeti zipanga zomwezi ndikumaulusa zotsatira ayi. Ndiye kuti MEC iso ikhale wilo kubwereranso ku fiscal the process chifukwa chona kuti zimene iwo atazauluse ndiye zapasizo zomwe zitazayende pasizo. Izi electronic izangokhala yongosungirapo zinthu zimene zachitika pa ground. So ndimafuna ndikambe kunena kuti tithokozeso AMEC pa ndondomeko yaso pano chifukwa mavuto amene takhati kukumana nawo pa zisankho zapitazi. Ma monitor amakhala anthu amene amapangidwa deployed by the political parties. Ndiye nthawi zambiri chimene chimachitika ndichona kuti iweyo lese ndipereka chisanzo chimodzi mwina People's Party kapena UDF kapena UTM kunena kuti ukaona kuti zipani zimalephera kuti zipange field ma monitors and zimagwirisa ntchito ma candidate awo amene ali ku constituency kuti afune ma monitor akaonere chisankho. Ndiye chimene chimachitika ndichona kuti ma monitor aja kumene kujako amakhala focus kwambiri kwa bwana wawo amene amutuma. Ndiye amene amakhala MP uja. Ndiye nthawi zambiri kapena zisankho zimene zakhala zikupita ngati kumakhala mavuto wonena kuti mwina boma limatha kapena zipani zimatha kupanga dishing kwa ziphunzisi chifukwa chonena kuti lese MP wa chipani cha UDF wagwa. Ndiye timakhala tikuwonkesera zotsatira za kansala, tikachoka pa kansala timapita ku MP. Ndiye MP uja wagwa, anthu aja amabalalika masenta muja zotsatira zake anthu amapathawa chifukwa chonena kuti sono competition yokhuzana ndi ma MPs ili high. Ndiye pa chifukwa chonena kuti competition yokhuzana ndi ma MP ili high zotsatira zake anthu ma monitor amathawa wokha azizidwa samapanga focus za president. Zotsatira zake zonse zija amamalizira ndi maphunzisi amene akugwira ntchito masenta muja. Ngati maphunzisi aja alandira ndalama ndiye umakhala mwayi wawo wosintha mafigures kumawonjezera maziro chifukwa chonena kuti ma monitors
amene akanatha kuonesesa kuti ya figa imene ili ya president ndiyomweyi athawa chifukwa choti bwana wawo wagwa. Ndiye zimene zizakhala zikuchitika nthawi zonse. Ndiye ulendo uno bwino wake ndikuonera kuti tamva kuti akayamba kuonkhesera za president. Zimene zitazapangise zonena kuti ma MP aja azakhala ndi confidence chipotengera kunena kuti sadakhutule zimene za mabwana awo amene awapanga deploy kuma centers. Now kuchoka pamenepo akabwera ku MP zomwe zikusatira zona kuti za president zikatetezedwa chifukwa chisankho chimene chimaberedwa nthawi zambiri chimakhala cha ma president. Chifukwa chonena kuti ife titafufuza pa freedom fighter dazipeza zona kuti ma monitors azipani amapanga focus kwambiri za MP wawo, ndiye akagwa amasiya kupanga focus za president. Chifukwa chonena kuti zipani zija pa izo zokha sizimakhala ndi ma monitor a president. Chisankho cha 2020 chidayenda bwino chifukwa chonena kuti chidali chisankho cha si chidali chapatatu, chinangokhala the presidential elections zimene zinathandizira kuti zipani zina zonse zidayika ma monitors woti akayang'ane the presidential results, the vote results. Zosata zake zisankho chija chidayenda bwino, koma zisankho zimene zakhala zikuchitika mbuyo mu ma presidential ambiri samapeza ma vote chifukwa chonena kuti amasinthira ma figures, chifukwa chonena ma monitor amakhala atakhumulwa agwa nayo ndi ma MP awo, kumakhala kuthizana kutowana pamene ena akuwerengera ena ng'oma kuseri kuzamba kulira kale masenta momwe muja. Anthu ena aziwa kale kuti akuti akusogola munthu uli pa stress wakhumulwa MP wako wagwa chifukwa ma monitors amene amaziwa ndi aphungu osati president wawo ayi, ndiye amapanga ntchito ya phungu pokapo zikhale kuti chipani chimene chocho chimene chikusogola aphunguso akusogola ndiye amakwanisa kuteteza. Ndiye ulendo uno chifukwa chonena kuti zikayamba za president mphunzitsi wina aliyense kaya walandira drama kuchokera kwina kwake ku chipani china chiliyonse mwagwa naye chifukwa monitors akakhala ali pa focus kukhala ndi chidwi pamene atazikakhala ndi brief yonena kuti nthawi ina iliyonse tikati kukhutwa za MP. Ndiye chokhacho tiwathokoze ameki zikomo kwambiri. Tikuona swapa post ya the Bob Chinkango, anthu amene amayimiranso gulu la anthu odandaula ayankhulapo apa zomwe zikutanthauza kunena kuti ngakhale kunena kuti anzathu a opposition awalesa kuti akaone mu system koma zikuoneka kuti akhutira ndi zimene court lagamula amekiso akhutiraso chifukwa chotetezedwa ndi court. According ndi zimene wapanga post pa Facebook Bob Chinkango, the final verdict mwina the final verdict ndi liwu limene amagwisa zathu mu court mwina tikhoza kukamba kuti the court rendered that is judgment rendered by court. Mwina tikhoza kukamba kunena kuti verdict ndi chiyankhulo chimene anzathu amagwisa ntchito mabwalo a milandu maloyawa maso majaji, ndiye kuti tikhoza kukamba kuti imakhala ngati the judgment which is rendered by court, chigamulo chimene chimaperekedwa ndi anzathu a court. Ndiye akukamba kunena kuti you can do electronic transmissions, we will not stop you, but the tallying and determinations will have to waiting for the physically manually transmitted results. Iwo kuyankhula kwawo pansipo in short RIP Smithmatic. Akuti according ndi mmene iwo nkhani ayimvera lawyer akutisidwa ndi chigamulo, akuti nkhani ikuoneka ngati yawakomera iwo koma mbali imodzi imene iwo akuyankhula osati ya audit. Fa nkhani zija zidalipo ziwiri, ndiye kuti lawyer amayeneranso mbali inayi ayankhule kuti mbali inayi ndetagwa koma mbali inayi takhutisidwa. Ndiye iye wangotenga mbali imodzi imene akuiona kunena kuti iye ayeseka nkhani yokhuzana ndi mathematics. Kuyeseka kwake ndi kotani? Court lagamula kunena kuti muli ndi ufulu kugwiritsa ntchito transmission, kapangeni zimenezo. Ndipo palibe amene akuleseni inu ameke kugwiritsa ntchito electronic, palibe inu ameke amene akuleseni kugwiritsa ntchito chimachini kutumizira zosatira kupita ku tally center, palibe.
koma dziwani kunena kuti tallying and determination will have to waiting for the fiscally manually. Kupeleka chigemulo kapena tena kuti kuulusa zisankho kapena official results yapa Stale Center izadikira zinthu zimene zatumizidwa kuzera pamanja, zomwe zikutanthauza kunena kuti mmene timakambira zomwe chakunena kuti pazakhala the hold on kapena kunena kuti adzayimika zosatira zovomerezeka kapena official results kuulusa kudikira zomwe zitazayende pamanja zija, zomwe zikutanthauza kuti MEC ikuyera kuti ikhale serious, ionesese kuti azathu amalaiti face force sonano muonesese kunena kuti magalimoto anu ali well repaired, ndicho komanso security ili tight, chifukwa zimene zachitika apa zitha kusalira linoyo, chifukwa ukoko ngakhale atakhala akuziwa kuti asogola akuti zimene zasizizagwira ntchito pokapokapo, ndiye kuti akadzaulusa zimene zizakhale pa computer apo izi zisanabwere zapamanjazi ndikuonkhesera ndikuona kuti wawina ni ndani, ndiye kuti anyoza chigemulo cha court mulandu osauyamba pamene popo ndiye kuti ndi chisokonezo kale fatu sitizakhala chete kungoulusa kokako kuzo zinthu zimene zikupezeka mu machini mmene momwe tikumana kuti wawina wakuti chisokonezo chayamba kale, chifukwa court ili kutiuza zona kuti inu simulibe mphamvu zozaulusa zimene zozo kudikira zimene zikuyenda pamanja zija, akaonkhesere zosakazione akakaziona zikaone woyenererayo mukafananize kuti zikufanana ulusani. Ndiye ndi zimene amayankhula Bob Chinkango pa nkhani yokhuzana ndi zimene walemba pa FNB final verdict, you can do electronic transmissions and we will not stop you, but the tallying and determination will have to waiting for the physically manually transmitted results, in short RIP Smartmatic. Zomwe tikutanthauza kunena kuti akuti kumbali yawo ndi mmene avira chigamulo cha Smartmatic si kugwira ntchito chifukwa chiyani, izozo apanga zawo zosakwalesa khoti pangani za kompyuta zanuzo koma chigamulo chizachokera izi zapamanjazi basi nkhani yathu. Mwina pomaliza tingodziwitsananso Malawi yonse imene ili pa Malawi Freedom Fighters ngakhale anzathu amene muli mayiko akunja kunena kuti mwina anthu ena zinakudusani zulo, each and every day, time, night, morning, evening timakhala ndi make update. Ameke amakhala kuti dziwisa mmene ntchito yawo akugwirira, ngati pali kusintha, ngati pali programu ina ya chilendo. Ndiye zulo ameke anali ndi the press breathing kutipanga breathing malingana ndi ntchito yokhuzana ndi kutumiza ma ballot paper kuma constituency. Pa Chingerezi akukamba kunena kuti according ndi nkhani imene iso yapezekanso pa The Nations, akukamba kunena kuti the ballot papers delivered to all constituency. Mmene mukuziwira kunena kuti tili ndi ma constituency 227 pajatu adawonjezera, tidali ma constituency 193 ndiye adawonjezera okwanira angapo. Ndiye akutisimikizira pano kuti MEC yayesesa ntchito yotumiza ma ballot paper constituency ina iliyonse ma ballot paper afika. Ndiye kuti ngati pali anthu ena pano pa Malawi Freedom Fighters mozungulira amene mukuziwa kunena kuti kudera kwanu sizidafike, tapangani ripoti pano ifeyo mwinaso ma stakeholder anzathu amene akugwira ntchito limodzi ndi MEC komanso ma electoral observers anzathu amabungwe komanso anzathu azipani amene ali pa Malawi Freedom Fighters pano. Tili ndi anzathu amayi Congress Party, anzathu a DPP, UDF, UTM, AFOD, odi anzake komanso tili ndi ya People's Party, PDP ndi zipani zonse akhoza kugwirisa ntchito information imene tikhoza kubweresa pano pa platform ya The Nations Malawi Freedom Fighters original number 1. Choyamba tidziwenso kunena kuti akamakamba the process of delivered
ndiye kuti tikuyang'ana ma constituency tally centers. Musangopita pa sukulu ina yakenso kumeneko primary school ndikukaona iti kwabwera ma ballot paper kuno ndikumapereka maripoti ma social media kuno kulibe. Constituency tally center ndiye kuti mufufuze kuti kodi TDC ili kuti sukulu ina iliyonse kapena zone ina iliyonse imakhala ndi TDC, constituency ina iliyonse imakhala ndi TDC. Mupita ku TDC ko mukafunse kumeneko, ndikukhulupirira zona kuti mukalandira information, koma osati chifukwa chona kuti inuyo akupasani center imene mutakavotere ndiye muzikafufuza kumene kujako kunena kuti kodi zili pati zimapepala mwayamba kumatusa ma VN kuwasokoneza anthu kuti kuno sizidabwere. Ayi, musokoneza. Komano akamatchula zona kuti tapanga delivered all constituency tally centers ndiye kuti akukamba za malo amozi amene anthu akuyena ukapanga anthu amene akuyena ukapanga akuyena kumwera ngati akufuna kukhala ndi information ndiye kuti akuyena kulunjika malo amozi. Ndiye kuti pa TDC ina iliyonse ndiye kuti imakhala constituency tally centers kumene amapangira ma meeting ngati ya VDC kapena ADC, komanso mwina pakakhala ma misonkhano ya aphunzitsi kumene kujako ndiye kumene kumatchedwa constituency tally centers. Pakatikati pa constituency pamene zonse zija zovotera muzavota monse muja pamanja, muzawerengesera pamanja, muzatumiza pamanja, zizafika kumene kujako. Kumeneko ndi kumene kuti azayambe kunyamukira zinthuzi tsopano pa computer kumapita galimoto ibwereza tenge izi sono ziyende pamanja kuti zikapite kuti akaonkesera akatolera monse muja, akaonkesera zimene zijazo akakapeza zosatira akaone zimene apeza pa computer zija kufananiza ndikuona kuti wawina ndauje. Ndikhulupirira kunena kuti ndi zimene akutifotokozera apa. The court backs make on audit ndiye timakamba za judge amene adapereka chigamulo chijanda akuluwa amene akuoneka pa headline wa amene avala jacket ya blue ndiye amene adapereka chigamulo. Mwina titokoze kumawa kuno timafuna kuti tingolonjera napo. Pomaliza